Şimdi efendim radyofrekans yaptığımız hastamız ağır uyku apnesi sendromuna sahip ve CPAP cihazı kullanıyor. Çok kilolu değil, body mass indeksi hafif derecede yüksek ve işin güzel tarafı CPAP cihazını kullanmaktan son derece memnun. Gerçekten ağır uyku apnesi tedavisinde CPAP cihazı kesin tedavi için çok önemli. Ancak CPAP cihazını kullanırken burnunuzun iyi olması, açık olması lazım. Özellikle burun maskesi kullanıyorsanız. Daha önce geçirmiş bir cerrahisi var, alerjik bir burun yapısı var. Dolayısıyla radyofrekans ile biz burnunun çok daha rahat nefes almasını sağlayacağız ki CPAP cihazını iyi kullansın. Ağır uyku apnesi sendromunun tedavisinde CPAP cihazı çok önemli. Alternatif cerrahi tedaviyi çok nadir hastalarda düşünüyoruz.